Isixeko saseKapa sithi kuvuke indawo zogobityholo ezingapha kwe180 ngethuba lokumanqi kwentshukumo. Indawo ezifana neCovid kufutshane ekhaya elitsha nesanitizer kwalanga zezinye zendawo ezathi zokhiwa. Kodwa kunangoku azikho iinkonzo ezingundoqo ezifana namanzi, ugutyulo lwelindle nokuthuthwa kwenkunkuma. Sina bese-expect into yoba kuthiwe ngoku nakuzwa neenkonzo ezingundoqo singaxelelwa into yoba ngaba umzekelo imali ayikho. Ndicinga xa umasipala engenamali kukho no-national uhuman settlement uthini umsebenzi wakhe. Ndisebenza ebutshari, waphela umsebenzi wandikhupha umastandi erentini, kwabe kuvela le ndawo ndazofumana indawo apha ndahlala apha kuba singenandawo yokuhlala, singaphangeli, singenamsebenzi. Isixeko sithi sinemali elikhulu lezigidi kuma-400 ezigidi adingekayo. Sicele imali engange-300 million kumphathiswa sacela uba asincedise ngayo nethi esizokwazi ke ngolaa nto kuthiwa i-operational budget. Umgama olandelayo wokuphawula ezi zindlu ke QP code system ngabula makhumsha, amagosa azobuya kwizindlu ezinezinombolo abuze iinkcukacha zomntu ezipheleleyo, bathi oku kuzobanceda ukucwangcisa nohlahlo lwabiwo mali. Thule Joka, kwindaba ze SABC ndiseCovid.